Kiwang jima tijong chiklo niphai inkoira troxy pen inkoira sirkep arni Kolkata Havar in the city of Joy Sri Vishudhanan Saraswati Vidyalaya AMG Road Metro Station along Open National Taekwondo Championship Surihinira inkoira ke thom padopon po Taekwondo Championship Surihinira inkoira ke thom ki padopon ji along Taekwondo Black Belt Samson Kiling kachipati dunje phan chisik chedang pon bomlo Bangso Open National Taekwondo Championship Surihinira inkoira ke thom ki padopon ji phan Taekwondo Black Belt Samson Kiling arta Ningkan troxy kebrapti alangli kachipati dunje phan chisik chedang bomlo alangli non an arta troxy kebrapli lengtang lo puvoid phit sitami alangli amithanga ogapran kachilana thek anparta Taekwondo Kiling ko idet ajok kapre district state alongta Taekwondo chipati dun bomwang bomsi pinang andong e sitami chipalong dunlo Son thak si non Kolkata city along ki padoponji Taekwondo cup alongta kachipati dunje phansi chisik chedang pon bomlo Taekwondo Black Belt Samson Kiling alangli non amat Shillong Mongmen Song Taekwondo School World Taekwondo Federation along si Taekwondo coach Clem Bomlang alangli bangso kachipati dunje phan Shillong pensi chipati dunpo bangso kachipati pon along kachipahai dun pen nongme ekivan pithek je phan solangdo karbiara lapen karbiang long arara tun anta Hirjume ke pidun akenang sot. Dong muka pen Samsung iti karbiang long live.